Fish on. Tad. Kahuli din isa. Oh. Nakadali. Taon ra bagig mayo. Oh, kurog ba ya gahi ba? Klaro ba isda ka di. Sura ra ko na gitunjud. Patay, inam kuha. Sala tong taga. Anaon mo guniot loko no. Asang ko ano? Guys, gitulon lahos kayo, matay lauma gid. Oh, tado. Kahuli. Sarap sa paksiw. Fish on. Sura ani tupaw ni gitulon gid ba. Magi ako gilabyog tulayo. Patay na. Kuha gid. Ay sudlan nanda jino. Tanala gitu dia paghapon. Ani na lang to. Dalawa na guys. Dalawa. To ano gi wa gito. Ini patay na sangit na sad ni. Isda gid ay. Tad pa. Dino? Dako ba gino? Diri gaubos ko na may gidahan tad. Dili mo kaon. Dali guys. Balikan lapay dito boss. Kani ang gamit guys manumano kay fishing rod. Way kubit, way kaon. Ganda sa Gino. Oh. Taad gyapon oh. Guys, taad gyapon gito. Kadali naman. Oh, maliit pero ayos. Mga tate guro to gapon sunod no kitag asman. Pasin. Fish on. Dalawa na.